Ripengrang sakantiko rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de ia angni ripeng Kim, na·song ma·sigen, pangnan angmung roramgipa, bia Sunday-o chrokna am·engana, dikemingnade da·al practice donga, dikemingna anga noko saksa nal·atani gimin bini chrokachina iang paenga, dikemingnade chrokade Don Bosco Technical-o bisong practice ka·na am·enga, dikemingna da·o chinga Don Bosco Technical-chi re·angenga. Ripengrang, ian Don Bosco Technical School. Ian sokaha chinga, da·o chinga napanggen practice ka·na. Ia angni ripengsa practice ka·na am·enga, chinga napanggen. I didn't get this Peony and Sakura. Ian chinga sokbaha, ian technical school, Don Bosco Technical School ian. An·seng ripengrang. Iarangan Young Cares group-ni, iarangan Nagarang, dikemingnade bisongchi anga sing·na, bisong maikobarang, bisongni gimin aganachina. Eloni, please speak something for us about your Angkias group. Angkias group? Yeah. Angkias stands for All Kuki Nagas Catholic Youth Associations. And here we are doing some decorations for Easter celebration. Ian Angkias group-ni Sunday-o bisong program ong·na am·engana ino, Easter Sunday-o, dikemingnade iako decoration ka·enga. Re·angpilengaha ripengrang. It's not lock. Just lock. Chrokna practice ka·jok, ka·jokna nakpile re·engjok, dikemingnade da·ode chinga uchiko ia overbridge donggipaniko ice cream sa cha·na re·angenga. Ripengrang nakpile salding·a, salding·ani gimin chinga da·ode ice cream cha·na re·angenga. Ua overbridge donggipachiko chinga ice cream cha·na re·angenga. Chinga ice cream ra·na am·enga, ice cream ra·enga. Biaba ice cream palgipaba Garo ong·a, dikemingna Garoko nika. Anga college re·enga, maibao, gong 10 dakoni ong·a. Da·ode ice cream ra·manaha, ice cream ra·eming chinga biap sandigen, biap sandieming atchongeming sa cha·gen. Sit, Eddie. The overbridge. Ripengrang, ian chocobar ice cream. Chinga da·o ia chocobar ice cream-ko cha·na am·enga. Ian chocobar ice cream dakpitoa, angadiba namnika, nakpile namnika. Toa dakpile. Ripengrang, da·ode hostel-ona re·bapilengaha, ia angni ripeng, bia Kuki aro ia Kuki Nagarangni group ge·sa Angkias group donga, dikemingnade bisongba group dingtang dake gilja ka·a, Easter Sunday-na bisong practice ka·soengana, decoration-rang ka·soaha aro chrokarang practice ka·enga. Maibao Don Bosco Technical School-o iano ia biapo bisong practice ka·soenga, dikemingnade angaba biming re·angpaa, dikemingnade bisongni decoration ka·arangna angaba dakchake donbajok aro leaflet tariarangkoba tarichake donbajok. Dikemingna da·ode hostel-o re·bapilengjok matchotemingna. Ripengrang, da·alni video-de iarangsan, dikeming angni video-ko nianina sakantikon mitela. Aro saba gital angni video-na re·bagenchim ong·ode subscribe ka·pabo. Aro angni video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·pabo. Sakantikon mitela.